Aloha kākou. Uh, ua kau wau i kēia kaula ma waena konu o kēia lula. ʻEā? A laila, uh, ua kiʻi wau i kēia mau paluna ʻelua. Um, ʻae, ʻo kēia ka paluna mai kekahi pule i hala akula. Mau nō ka ea i loko, ʻaʻole i kuʻu ke ea e ʻekolu a ʻoi pule. ʻEā? A ua hoʻopiha hou wau i kekahi paluna ma kēia ʻaoʻao. Okay? Uh, no laila, ua, ua kau like nā ʻaoʻao ʻelua. ʻEā? Like ke kaumaha o nā ʻaoʻao ʻelua. He paluna ko kēia ʻaoʻao, he paluna ko kēia ʻaoʻao. ʻEā? A, ʻo, ʻo kaʻu nīnau iā ʻoukou, um, ʻo, ʻo kēia paluna nei, a, a me kēia paluna nei, ua, ua like ke kaumaha? Ua, ua like ke kaumaha o nā mea ʻelua? Well, um, aia nō nā paluna ʻelua ma kēia mea nei. E hoʻopahū ana wau um, i kēia paluna. Yeah? So e, e pau ana kona ea. A e ʻike ana kākou inā e loli ana kona kaumaha. No ka mea, um, inā uh, emi iho kona kaumaha, e hāʻule ana kēia paluna i lalo. Hiki nō? Okay. Um, you know, pono, pono wau ke kōkua. Hiki ʻoe ke hele mai kōkua, hoʻopaʻa i kēia mea. E ʻoluʻolu. Oh, ʻaʻole hiki. Okay, well, okay. No laila. Hiki nō? A, ʻōlelo ʻoukou, a, ua nalowale kēlā paluna. Okay, well, e, e kiʻi wau i ka paluna hou. Yeah, yeah. Oh. Okay, so he kaumaha nō uh, ko kēia palu, oi, ua hāʻule. Okay. He kaumaha nō, akā ʻaʻole like. Yeah? ʻO, ʻoi aku ke kaumaha o ka paluna me ka ea i loko, ma mua o ka paluna me ka ea ʻole. Ke ʻike nei kākou i ka ʻoiaʻiʻo. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.